This food sweet o. Wetin you even use this time sef? See as the chicken fine, e come brown well well. Na the oil wey Ella give me o. I no know say na yamayama oil I don dey use since. Na this one I wan carry go school o. Na this oil we go dey use from today o. Wetin be that? My head there. Na this tomorrow Ella dey do workshop. I come invite Mama Blessing and Mama Ruth. Na that one we dey talk now. Okay o. Susan, put more rice for my plate. Okay, Papa. Na Ella George I wan see. So you no come hear wetin dem wan talk, abi? That one dey too na, but na George I come see. Women, I greet una o, I greet una once again. I know say you dey wonder why I call una come here like this, but na me dey tell you importance o. This workshop na to learn how we fit take reduce stress for inside kitchen. And the person wey go follow us talk now na my sister-in-law Ella. Make we welcome am, eh? Omo. Good afternoon, everybody. My name na Ella. I dey excited to dey here. Una know say health na wealth, and if we wan get money, we must first dey strong, abi no be so? Na so. But how we go take strong if we dey fight stress every day inside kitchen? Hell, I talk say her George go fine o. Women dey face plenty wahala inside kitchen, and the truth be say sometimes na our choices dey cause am. You don properly look at wetin you dey use for kitchen? Who get time for that one wey we dey buy for market? Make we start with how you dey cook for kitchen and smoke go cover everywhere because of the kind oil wey you dey use. See, I need like two people come tell us how smoke don take affect them inside kitchen. For me, na cough the thing dey cause o. The thing go come block my chest. E go hard breathe. For me, my eyes, nose, and this my throat go come dey begin pepper me like say I wan die. I no be doctor o, but even doctors dey talk say smoke no good for our health. Ah, the thing wey this girl dey talk na true o. But wetin person go come do now? Shey we no go cook again? I no know, my sister. The solution na to stop using all those yamayama oil. Una don hear of Devon King's cooking oil? I dey see am for market, but I never buy am before. Now, all this smoke wey you dey complain about, you no go see am with Devon King's oil. This na because Devon King's oil don pass through very strong quality control, wey even make NAFDAC and SON stamp am say e good well well. But this Devon King's no go come cost? Devon King's don understand say finger no equal, so dem don do different sizes of oil starting from 50 naira. Hey, 50 naira. E cheap o. And because e no dey quick dry and e dey spread, you go dey save money instead of buying that one wey go dey quick dry. Yeah, maybe I go even try am sha. Now, that oil wey you dey use, you sabi who make am abi when they make am? No. You sabi the NAFDAC number? No. Why you come trust the oil? Devon King's oil, you fit trace am go where they make am. E get dates when they make am and dates when e go expire. So oil wey you know all these things about and e come be shikini money, why you no wan buy am? We go buy am o. Which oil we go dey buy? Na Devon King's oil o. I say which oil na im be baba? Devon King's oil. To support everybody, we don buy Devon King's pillow pack wey we go share give everybody. As from today, which oil I go meet for una kitchen? Devon King's oil.